Ɛ nɛr malä kɛ nhiam wëë kɛn a diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruaani gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ bia kä mal. Ti kɔn kɛ jɔw mi bec bec mi bi kɔn liɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ tëë kɛ ciek mi ci cɔwdɛ cɛ jɛ näk. Wa jɛn kɛnɛ cɔwdɛ cikɛ gaak, mi cikɛ gaak ɔ cɛ cu go̱r ni ɣöö bɛ cɔwdɛ nɔmɔ bɛ jɛ dhil näk. Ɛnɔnɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n näk jɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛ ruac ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam kä Nuer TV channel mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱r ni ɣöö ji̱n deri lɛr mɛ deri nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö mi ci nyuak ni ri kɔ̱kiɛn bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɛn jek kɛ jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti ba ŋa̱c kiɛ ti den a rɔ̱diɛn ŋi̱eec kɛ jɛn ɣöö cakɛ dee la̱t. Kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö bi na rɔ̱diɛn a wär kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö di yɛn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn cɛ ben kɛ jɛ. Ɛn dämandun ɛ cäŋ Kuɔth Nyiɛk mɛ la yɛ no̱o̱ŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 26 kä pay 7 ruɔ̱n 2025, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ jɔw liŋ kɔn ɛmɛ kiɛ ruac ɛ no̱o̱ŋ ɛ yɛmɛni ɛ jɔw mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Western Equatoria State. Ɛ gua̱a̱th mi mɔ ci ciek cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ näk thi̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ näk ɛ cɔwdɛ banɛ jɛ liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛni. Ca lat ɛn ɣöö jɛn cikɛ gaak kɛ Friday ɛnɔnɔ ɛn ciek kɛnɛ cɔwdɛ. A ci ciek ɛmɔ mëë cɛ guic ɛn ɣöö cikɛ gaak kɛnɛ cɔwdɛ cuɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ tëk cuaadɛ bɛ jɛ bath. Ɛnɔnɔ. A jɛn ɛ wa tekɛ rɛy tɔ̱ɔ̱c kä kɛ wäär kɛnɛ cɔwdɛ ɛn ciek ɛmɔ wa ɛn wɛn ɛmɔ. Cu rɔɔdɛ cu rialikä kɛ thakindɛ mi cɛ rialikä. Kɛn wɛn ɛmɔni cuɛ wut ɛmɔ cuɛ jɛ cu yath wut ɛ da̱a̱n la cɔwdɛ. Mi cɛ jɛ yath ɔ kɛ jɔw da̱a̱n ca lat kɛ jɛ, wa cuɛ cu näk ɛnɔnɔ. According to John Simon, ɛnɔ, chief of Ribodo kä Western Equatoria State. A jɛn ram ɛ da̱a̱n ɛn ca näk, ɛ wut mi tekɛ run ti 22. Ɛnɔ. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn näk ɛ cɔwdɛ, ɛn ciek ɛmɔ. Mɛ näk ɛ cɔwdɛ mi tekɛ run 22. Dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ram mi te run 22, ɛ ram mi tɔt, ciɛ ram mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Wa jɛn näk ɛ cɔwdɛ kɛ ɣöö cɛ cɔwdɛ cɛ jek ɛn ɣöö cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛnɛ ciek dɔ̱diɛn kiɛ kɛnɛ nyam dɔ̱diɛn. So jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ wä riɛk ɛmɔ wee ben kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Wa duɔ̱ɔ̱r tuɔɔkɛ kɛ 8 PM kɛ wäär gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ col piny ɛ tekɛ tɔ̱ɔ̱cä. Ɛnɔnɔ. Wan wɛn ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ gaak, ɛnɔ, kɛnɛ cɔwdɛ, kɛ ɣöö cɛ cɔwdɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn wëë tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek dɔ̱diɛn kɛ jɛ, ɛn kɛn kɛ rɔ̱diɛn lɛ liŋ thi̱n ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Wan wɛn ɛmɔ cuɛ wut ɛmɔ, cuɛ cɔwdɛ cuɛ cu yiɛth kɛ ŋɔm, kiɛ cuɛ yiɛth kɛ ŋɔm kä cuɛ cu näk ni wɛn ɛmɔ. Wa jɛn ciek ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ cu bar min ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛnɔ, ca jɔw mɛ, ca jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ mi ca kulɛ lat ɛn ɣöö mi go̱o̱r ciek, mi go̱o̱r jɛn ɣöö, ɛnɔ, kiɛ mi go̱o̱r jɛn ɣöö derɛ jiɛɛn kä cɔwdɛ, kiɛ mi cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci cɔwdɛ cɛ lɛ wä go̱o̱r kɛ mɛn ti kɔ̱kiɛn, wa cɛ dee go̱o̱r ɣöö jɛn ɣöö derɛ cɔwdɛ derɛ jɛ näk. Ŋuɛn ɣöö jɛn derɛ jiɛɛn cieŋ derɛ dak, mi cɛ lo̱k ɛn ɣöö bi cɔwdɛ bikɛ ti kɛɛl. Ɛnɔnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat. Ɛ nyɔk ca luk dɔ̱diɛn ca nyɔk thom ni gua̱a̱th ɛmɛ. If a man want to marry another woman, there should be mutual agreement. Ɛnɔnɔ, kɛ jɔw da̱a̱n ca lat. Ala mi go̱o̱r wut, go̱o̱r ɣöö derɛ kuɛn. Go̱o̱r ji̱n wut, go̱o̱r ɣöö derɛ kuɛn kɛ ciek dɔ̱diɛn. Wa go̱o̱r jɛn ɣöö bia jɛ kɔn agree yɛn ɛ ciekdu. Yɔ mi cia dun liŋ yɔ then bia cu kä ram da̱a̱n ɛn bia kuɛn. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca ji̱ kɛ no̱o̱ 90% kä wuni ci kɛn a go̱o̱r nɔ bi kɛn lar mɛnkiɛn. Lɛ raan go̱o̱r jɛn ɣöö ŋuɛn ɣöö ɣän, ɛnɔ, bɛ lɛl kɛ wi̱cdä. Ɛnɔ, bɛ cu kuɛn yɔ kɛ wa kɛn in kɔn ti nöŋ kɛ rik. So jɔw mɛ derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn tuɔɔkɛ kɛ jɛ, kɛ ɣöö banɛ jɛ dhil ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ. Ti ŋuan kɛ kui̱ kuën wa bec kɛ lo̱ŋ cieŋ tɔ̱tɔ̱ ɛ wa kɛ cieŋ ti cio̱o̱diɛn lot ti go̱o̱rɛ dee na dee kɛn tekɛ li̱eŋ kä tin kɔn tin jiäk tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Nɛmɛ derɛ wä kä yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruaacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuäär TV, ɛnɔnɔ, kɛ dup tin kɔn tin tuɔɔk riɛk ɛ ti kɛ jɛ. Jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat, ɛnɔnɔ, mi go̱o̱r kɔn dee kɔn ran pal piny. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ala Jonglei governor cɛ wee rɛy wec kä Wuror. Doctor Riek Gai Kok cɛ wee kä Wuror, kä cɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn tin te kä Wuror. Diɛw jɛn ɣöö cia video ni ŋuan cia kɛ guic kɛ kui̱dɛ kiɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Dee kɔn jɔw mɛ dee kɔn liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ci riɛk ɛmɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn cɛ ruac kɛ jɛ, ɛnɔ, dee kɔn liŋ kä jɛn lɛr mɛnɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ, Doctor Riek Gai Kok ɛ ram kɛl kä kumɛ Kiir Mayardit, ce̱t ɛmɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Ɛnɔnɔ. Jɛn ram mi ca kuany ala kuäär kiɛ governor, ko derɛ mal derɛ jɛ nuŋ rɛy wec kä Jɔŋlei. But jɛ wä cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ kä duɔli pan ëë cɛ wä thi̱n mëë duɔlɛ kɛn i̱ ti kɔn tin te kä Wuror. Cɛ ji̱ Wuror cɛ kɛ moc kɛ payam ni da̱ŋ wäl bäkɛl. Of course mi ruac kɔn ni wä Wuror i̱ wi̱c mi di̱i̱t. Wuror puɔ̱nydɛ mi go̱r jɛn wä wi̱c mi di̱i̱t dee moc ni jɛ kɛ county ni rɛw dɔ̱ŋ ca dee la̱th ni payam ti ŋuan thi̱n kɛ wä payam wäl bäkɛl. Nɔ ti thil budget. Ɛ dɔ̱ŋ dee lɛl la county ni kɛn county tɔ̱ dee kɛn kɛ ŋuan kɛ ŋuan a dee rɛ cuam mi gɔaa bä. But nɔmɔ ci jɛn daan cuɔt ɔ la̱t. Ɛ nyɔk kɛ jɔp mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn governor Doctor Riek Gai Kok jɔwdan ɛn ca jekä jɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti go̱o̱r ɣöö dee luɔ̱th. Ɛ jɛn i̱ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Kuoth. Ɛ jɛn kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti cäŋ ca ji̱ näk kɛ kɛn, ca ji̱ dem min thiec mɛ dɔ̱ŋ. Ɛ mi jɛn dee na dee kɛ dual kɛ mindan ɛ tekɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit ɛ jɛn cärɛ kɛ Kuoth. Nɛmɛ kä ruaadɛ ca lo̱k ɛ Nuɛr community, kɛ jɔwdan ɛ cɛ ruac kɛ jɛ. Ca guic ɛn ɣöö ruacɛ dan ɛ ruacɛ kɛ jɛ cɛ län ni Nuääri kä. Duundɛ ɣöö lätdɛ ni nɛy tin kɔn ti la ja̱ŋ kä kɛ ɣöö ɛ Kiir Mayardit kuany ɛmɔ. Jɛn kɛ thil mi cɛ bak kɛ kui̱ Fangak kɛnɛ kui̱ Nasir. Ɛ wänɛ kä Mayom kiɛ Panyijiar ɛn wi̱nɛ mi kä Unity State. Thil mi cɛ lat thi̱n. So nɛmɛ bä jak nath kä ɣöö dee jɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu mi kɛn ɛ ruac kɛ kui̱ Nuääri kɔn ɛ a näk ɔ mi bɛ lan ɛ jɔw duŋ Kiir Mayardit ɔ kiɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ Nuääri derɛ kɛ dɛk. Ci diɛw jɛ cia ruacɛ dan cɛ lat bä cia nyɔk ɛ li̱eŋ mi cɛ lat ɣöö Nuäär lɛ kä rɔ̱diɛn wi̱i̱ a yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ mi cikɛ go̱r. A jɛn nɔmɔni ɛ kueth ɛn ɣöö bi Nuäär rɔ̱diɛn bɛ jɛ luäk. Ŋäc kɔn ɛ take example mi cɛ ŋun. Kiɛ nɛy diaal bä ŋäc ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö rɛy wec kä Khartoum ɛ ri na kɛɛl kɛ jalap la Nuäär la rɔ̱diɛn la ja luäkɛ. Mi cɛ ram mi mɔ la ja̱ŋ kiɛ Di̱ŋka cɛ jɛ nɛn ɣöö nyieenyɛ kɛnɛ jalap la da yuɔr thi̱n bɛ ja̱ŋ ɛmɔ bɛ jɛ luäk ɛ Nuäär ɛmɔni. Ɛnɔnɔ. Mi ɛ tɛ̈t inɔ bä bɛ jɛ luäk. Mi Equatoria inɔ bä bɛ jɛ luäk. Nɛmɛ ɛ Riek Gai Kok nɛmɛ mi jiääk ŋulɛ yɛ rɔ̱dun wi̱i̱ a yuɔr kä mi thilɛ mi naŋ jɛ thi̱n ɔ. So example ŋun ɛmɛ kuɛ lɛ ŋun kɛ ɣöö jɛn ca nɛy ti kɔn in te kä Fangak cakɛ dee luäk Nuäär tin kɔn tin te kä Akobo. Kä ca Nuäär kɔn in te kä Nasir cakɛ dee luäk Nuäär kɔn in te kä Akobo. A jɛn mi ce̱tkɛ nɛmɔ yɛ kueth ɛn ɣöö dee rat rɔ̱diɛn dee rɛ luäk. But cɛ diaal kueth. Nɛmɛ ni ɛ dääkni. Ɛn jɔw mi ce̱tkɛ jɔw ɛmɛ ciɛ jɔw ɛ gɔaa kä kuäär kiɛ governor. Kɛ ɣöö nath banɛ ruac kɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn mi tëë mi jiäk mi ca lat ram ɛmɔ ba na jiök ɛn ɣöö mɛn ci rɔɔdɛ la̱t jɛ nɛ. So nɛmɛni ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ mi jiäk. Jɔw ɛmɛ ɛ jɛn daan ɛn ci rɔɔdɛ la̱t pan. Kɛ cäŋ kä 25 gua̱a̱th ëë cɛ wä duɔl kɛ thi̱n kä Wuror. So nɛmɛ ɛ jɛn naan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɔw ɛmɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer TV ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany ku share bä ku jɛ a thup gua̱a̱th mɛ ko̱ mi tëëk mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupɛ kä ji̱ gua̱a̱th dan ɛ pay la rɛc. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.